Sapini nitum aphan Bharat Sarkar pen nitum sarkar ke cari pon ningkan kre hini ke chok Narendra Modi ke hai rat aphan kisung ke rap a scheme moka pen ko an si implement ama block level along la pen line department atum do an se tamelo an so se paching thur ponji aphan non ke dam tang a scheme bang successful hemso pen dang lok la pen pini urunodoi pen dang lok itum long ason ason a scheme PM Kisan pen danglok la hai scheme aputhak ko an beneficiaries si la so haraghar blog under kilong ma la so puthak stamelo nilitum kadu we beneficiaries pen chingmai chingsai si ko an si kelong ma non kelong i do thu kelong nai ya tuma phan ko son si ki pithui ma la so lam ta menilitum chingmai pon lo la so long pini litum ke ching hon ninge chethenai MLA ke hai da menang chetong dun pen an so se rong arata tum la pen scheme kelong li tum se tame alang li tum se bene aning arlo lam se than long pen alang li tum aning kang sam pen ma nili tum ta ke claim pon ji phan bang ke chisik pon lo la pen alang li tum han kera pon ji phan la se department atum man ta nili tum hang lo la se department atum han ta nili tum pin khat lo koson si alang li tum phan kelong li tum han palong pon ji phan nili tum ke claim bang ke pini bang ni tum chingwai chingsai lo